Шупашкарти 128-мӗш ача пахчинчи пепкесем кашни кунах тинӗс хӗрринчи евӗр сипленме пултараҫҫӗ. Нумаях пулмасть кунта Чӑваш Енри «Единая Россия» партин ӗҫченӗсем пулӑшнипе галотерапи пӳлӗмӗ уҫӑлчӗ. Ҫак ача пахчине 23 ушкӑн ача ҫӳрет. Вӗсем хушшинче хусканупа тӗрев аппарачӗ пӑсӑлнисем те пур. Сывлӑха ҫирӗплетес ӗҫе ашшӗ-амӑшӗсем те, садик ӗҫченӗсем те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ачасене валли бассейн, физиотерапевти комплексӗсӗр пуҫне тӑвар тата хусканусене аталантаракан пӳлӗмсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Пӗр кунта ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе 72 ача усӑ курма пултарать. Пурте пӗрле тӑрӑшнипе 2015-мӗш ҫулта апрелӗн 16-мӗшӗнче галокамера хута кайрӗ. Эпир ӑна «Капитошка» ят патӑмӑр. Ку шахтӑра пӗр пек температурӑна, атмосфера пусӑмне, сывлӑш нӳрӗхне тӗрлӗ оборудовани йӗркелесе тӑрать. Ҫак камерӑна ҫӳресе ачасем пирӗн яланах сывлӑхлӑ пуласса шанатпӑр эпир, сахалтарах чирлессе шанатпӑр. Кашни ача 10 кун хушшинче тӑвар ионӗсемпе пуянлатнӑ пӳлӗмре сывласа иммунитета ҫирӗплетет. Педиатр ачана пӑхса тӗрӗслесен ӑна унта ҫӳремелли вӑхӑт тапхӑрне палӑртать. Пӳлӗмре вӗрентекенпе пӗрле ачасем хӑйсене чӑн-чӑн юмахри пек туяҫҫӗ. Капитошка сӑнарпа тӑвар усси ҫинчен каласа панине тата ҫутҫанталӑк кӗввисене итлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов.